No to czekaj, ja muszę wziąć tekst. Chór wujów, Jacek robi za chór wujów. Tak jest. Teraz jest guślarz. Guślarz. No, ty byś musiał czytać. No tak. Staszek, proszę się lecisz. Zamknijcie drzwi i tak dalej. No to było, zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie wokoło trumny. Żadnej lampy, żadnej świcy. W oknach zawieście całuny. Tak jest. Księżyca jasność blada. Kolinami tu nie wpada. Tylko żwawo, tylko śmiało. Mówi, jak mówiłeś, tak się stało. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwej kary, psulowym szczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary i piszcze i płacz rzewnie. Każda śpieszcie do gromady, gromada niech się tu zbierze, oto obchodzimy dziady! Zdrowujcie w święty przybytek, jest jałmużna, są pacierze, jedzenie i napitek. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie? Już straszna północ przybywa, zamknijcie drzwi na kłódki, weźcie smolny pęk włóczywa, stawcie w środku kościół, kocioł wódki. Kościół wódki, to mi się podoba. A gdy laską skinę z dala, niech się wódka zapala, tylko żwawo, tylko śmiało. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Kościół wódki oraz laski. Dalej wy z najcięższym duchem, coście do tego padołu przykucie zbrodni łańcuchem, z ciałem i duszą pospołu, choć zgon lepiankę rozkruszy, choć was anioł śmierci woła, żywot z cielesnej katuszy, dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeżeli karę tak srogą ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić piekielnej jamy, w której jesteście tak blisko. Was wzywamy, zaklinamy przez żywioł wasz, przez ognisko. Mówcie komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. To ja mogę być widłem. Głos za okna. To Dorota wyjdzie. Hej, kruki, sowy, orlice, o wy przeklęte żarłoki, puśćcie mnie tu pod kaplicę, puśćcie mnie, choć na dwa kroki. Guślarz. Wszelki duch, jakaż podpora. Widzicie w oknie upiora? Jak kość na polu wybladły. Patrzcie, jakie lice, gębie dym i błyskawice, oczy na głowę wysiadły, świecą jak węgle w popiele, włos rozczochrany na czele, a jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńcy głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska. Teraz masz dzieci, nie znacie mnie, widmo. To ja dalej. Tak. Dzieci, nie znacie mnie, dzieci. Przypatrzcie się tylko z bliska. Przypomnijcie tylko siebie. Ja, nieboszczyk. Ja, wasz dzieci. Wszak to była moja wioska. Dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. Ach, zbyt ciężka ręka boska. Jestem złego ducha mocy, okropne cierpię męczarnie. Kiedy noc ziemię ogarnie, tam idę szukając nocy. A uciekając od słońca, tak pędzę żywot tułaczy, a nie znajdę błędom końca. Wiecznych głodów jestem pastwą. Ach, któż mnie nakarmić raczy? Szarpie mnie żarłoczne ptastwo. A któż będzie mój obrońca? Nie masz końca. Szarpie go żarłoczne ptastwo. A któż będzie obrońca? Nie masz tego końca. Jest pod
podkład muzyczny. To, Piotr robi podkład to muzyczny. Jest. Kto następny? Guślarz. A czegoż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba? Czy o poświęcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby się dostać do nieba? Widmo. Widmo. Dla nieba bluźnisz daremnie. O nie, ja nie chcę do nieba. Ja chcę tylko, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła. Wszystkie męki zniosę snadnie. Wolę jęczeć w piekle na dnie, niż z duchami nieczystymi błąkać się wiecznie po ziemi. Widzieć dawnych uciech ślady, pamiątki dawnej szkarady. Od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu, umierać z pragnienia, z głodu i karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety, wyrok taki, że dopóty w ciele muszę potępioną włóczyć duszę, nim kto z was poddani moi pożywi mnie i napoi. Ach, jak mnie pragnienie pali, gdyby mała wody miarka. Ach, gdybyście mnie podali choćby dwa pszenicy ziarnka. Ach, jak to pragnienie pali, choćby mała wody miarka. Ach, gdybyście mu podali choćby dwa pszenicy ziarnka. Darmo żebrze, darmo płacze, my tu czarnym korowodem, soby, kruki i pucharze. Niech pan usługi twoje, których ty pomożą głodem. Zjemy pokarmy, wypijemy napoje. Hej, soby, pucharze, kruki, szpory, krzywy i dzioby, szarpajmy jadło na sztuki. Chociażbyś trzymał już w gębie, i tam ja szponę zagłębię, dostanę się aż do wątroby. Nie znałeś litości, panie, hej, sowy, pucharze, kruki. I my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadło nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą. Nie lubisz umierać z nagie kości. A pomnisz, jak raz w jesieni szedłem do twojego ogrodu, gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni, 3 dni nic nie miałem w ustach, ocząsnąłem jabłek kilka, lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszczuł psami jak wilka. Nie podskoczyłem tarasu, dopędziła mnie obława. Przed panem toczy się sprawa. O co? O owoce z lasu? Które na wspólną wygodę pan Bóg dał jak ogień i wodę. Ale pan gniewny zawołał: trzeba dać przykład grozy. Zbiegł się ludy z całego sioła. Przywiązano mnie do sochy. Zbito 10 pęków łozy. Każdą kosz, jak skłosa żyto, jak do suchych strąków grochy, do skóry mojej obito, nie znałeś pani litości. Hej, sowy, pucharze, kruki, i my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadło nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj dnia wieczy są kości. Nie lubisz umierać z głodu. Pomnisz, jak w kucyję samą pośród najtęższego chłodu stałam z dziecięciem pod bramą. Panie, wołałam ze łzami, zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do dwora. Matka w chacie leży chora. Przy piersiach maleńkie dziecię, panie, daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę. A ty, panie bez duszy, hulając w pijaniej ochocie, przelewając się po złocie, hajdukowi rzekłeś cicha. Kto tam kością trąbi w uszy? Wypędź żebraczkę do licha. Posłuchał hajduk niecnota, za włosy wywlok zawrota, wepchnął mnie z dzieckiem do śniegu. Zbita i zimnięta z roży, nie mogłem znaleźć noclegu.
zamarzłam z dziecięciem na, drodze. Nie znałeś litości, Panie. Hej, szalej, kucharze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadła na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagle świecą kości. Nie ma dla mnie rady, darmo podajesz talerze. Co dasz, to ptactwo zabierze. Nie dla mnie, dziady. Tak, muszę dręczyć się wiek wiekiem sprawiedliwie zarządzenia Boże. Bo kiedy, bo kto nie był ani razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Tak, musisz dręczyć się wiek wiekiem sprawiedliwe zarządzenia Boże. Bo kto nie był ani razu człowiekiem, Ten człowiek nic nie pomoże. To następny. Nic tobie nie pomoże, idźże sobie precz, nieboże. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła, napoju? Zostawże nas w spokoju, a kysz, a kysz. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła na boju, zostawcie nas w spokoju. A kysz, a kysz, a kysz. Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski. Zapalam święcone ziele, górę dymy, górę blaski. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie? Co to będzie? Teraz wy, pośrednie duchy, coście u tego padołu ciemnoty i zawieruchy, żebyście z ludźmi pospołu, lecz od ludzkiej wolne skazy, żyłyście nie nam, nie światu, jako te cząbry i ślazy. Ni z nich owocu, ni kwiatu, ani się ukarmi zwierzę, ani się człowiek ubierze, lecz wonne, skręcone wianki na ścianie wiszą wysoko, tak wysoko, o ziemianki, była wasza piersi oko, która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy. Was tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. A toż, czy obraz Bogu Rodzicy, czyli anielska postać, jak lekkim rzutem obręcza, po obłokach zbiega tęcza, by z jeziora wody dostać, tak ona świeci w kaplicy, do nóg biała zbywa szata. Głos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. W głowie ma kraśny wianek. Tak, w ręku zielony badylek. Przez nią bierze baranek. A nad nią leciał motylek. Na baranka bez ustanku woła: baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka. Motylka rózeczką goni. I już. Już trzyma go w dłoni, motylek zawsze ucieka. Na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badylek. Nade mną, nie przepraszam, przede mną bierze baranek. Nade mną lata motylek. Na baranka bez ustanku wołam: paś, paś, mój baranek. Czekajcie, baranek zawsze z daleka, motylka różeczką gonią. Gonię cię. Ja uciekam. Tak? Poczekajcie, bo mi się kartka zaatakowała. I już? I już, już chwytam go w dłonie. Motylek zawsze ucieka. Uciekła, tak. Dziewczyna. Tu niegdyś wiosny poranki najpiękniejsza z tego sioła.
Zosia, pasając baranki, skacze i śpiewa wesoła la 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 la. Pamiętacie, Dorotka? Tak, tak. Pasała? Dobrze. Teraz tak. O, chodź na głęboko... Oli za gąbków parę chciał raz pocałować w usta, lecz i prośbę o wiarę wyśmiała dziewczyna pusta. La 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 la. Józio dał wstążkę pasterce, Antoś oddał swoje serce, lecz i z Józia i z Antosia śmieje się pierzchliwa Zosia. La la la. Dziękuję bardzo. To professional music, a nie jakieś tam wiesz, nie tego. Zosia była dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośne, że chociaż piękna nie chciałam za mężcia i 19 przeigrawszy wiosnę, umarłam nie znając troski ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz ach, nie dla świata. Myśl moja nazbyt skrzydlata, nigdy na ziemskiej nie spoczęła błoni. Z lekkim zefirkiem goni, za muszką, za kraśnym wiankiem, za motylkiem, za barankiem, ale nigdy za kochankiem. Coś tu nie gra. To się nie zgadza. Tak. Co to będzie? Co z punktu widzenia psychologii coś tu. Coś tu się nie zgadza. Anyway, ale nigdy za kochankiem. Pieśni i fletów słuchałam rada. Często, kiedy sama pasę do tych pasterzy goniłam stada, którzy mą wielbili krasę. Lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ogniem pałam, choć sobie igram do woli, latam, gdzie wietrzyk zawieje. Nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli. Jakie chcę, wyrabiam cuda. Wszędzie sobie stęczy rąbki. Z przezroczystych łez poranku tworzy motylki, gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta nuda. Wyglądam kogoś za każdym szelestem. Właśnie. Ach i zawsze sama jestem. Przykro mi, że bez ustanku wiatr ze mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali. Pędzę w górę, w dół, z ukosa. Tak pośród pierzchliwej fali, wieczną przelatując drogą, ani zbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę. Pierzchliwej fali, przez wieczne lecąc bezdroże, ani wzbić się pod niebiosa, ani dotknąć ziemi nie mogę. Tak, guślarz. Nie ma. Pięknie. Czego potrzebujesz, panierko? Duszeczko. No, lecz ty, tak ja. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga? Czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciastka, mleczko i owoce, i jagodki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Nic mnie nie potrzeba. Niechaj podbiegną młodzieńce. Niech mnie pochwycą za ręce. Dziękuję bardzo. Niech mnie pochwycą za ręce. Niechaj przyciągną do ziemi. Zaraz, do ziemi, przepraszam, do ziemi. I co tu, zaczekaj. Niech poigram chwilkę z niemi. Bo posłuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. To ma sens. Posłuchajcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Spędzi wiatru tchnienie, lecz nie płacz, piękna dziewico. Oto przed moją źrenicą odkryto przyszłe wyroki. Jeszcze musisz sama jedna latać z wiatrem przez 2 roki, a potem staniesz za niebieskim progiem. Dziś modlitwa nie zjedna, nic nie zjedna. Lećże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czyli widzisz Pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju, zostawże nas w spokoju. Abyś nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju, zostawże nas w spokoju.
A kys! Już i nie ma. Teraz wszystkie dusze razem. Wszystkie i każdą z osobna. Ostatnim byłam rozkazem. Dla was ta biesiada drobna. Garście maku, soczewicy rzucam w każdy ruch kaplicy. Bierzcie tego, którego braknie, która pragnie, która łaknie. Czas odemknąć drzwi kaplicy. Zapalcie lampy i świcy. Przeszła północ, kogut pieje. Skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojcu dzieje. Stójcie! Cóż to? Jeszcze mara. Ciebro wszędzie. Ducho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Pasterko, chodź tam. W żałobie wstań. O czy mi się wydaje? Czy ty usiadłaś na grobie? Dziadki, patrzajcie dla Boga. Wszak to zapada podłoga i blade widmo powstaje. Zwraca stopy ku pasterce i stanęło tuż przy boku. Zwraca lice ku pasterce, białe lice i obsłony, jako śnieg po nowym roku. Dom dziki i zasępiony, dopiął całkiem jej boku. Patrzcie, patrzcie na serce, jaka to pąsowa pręga. Tak jakby pąsowa wstęga, albo jak sznurkiem porady. Od piersi aż do nóg sięga. Co to jest? Niezgadłem wcale. Pokazał ręką na serce. I lecz nic nie mówi pasterce. Co to jest? Niezgadłem wcale. Pokazał ręką na serce. Lecz nic nie mówi pasterce. To jest grane. Tylko tak. Czego potrzebujesz, duchu młody? Czy prosisz o chwałę nieba? Czyli o święcone gody? Jest dostawkiem mleka, chleba. Są owoce i jagody. Czego potrzebujesz, duchu młody, żeby się dostać do nieba? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Odpowiadaj, maro blada. Cóż to? Nic nie odpowiada? Gdy gardzisz mszą i pierogiem, idźże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałeś jadła, napoju, zostawże nas w spokoju, a kysz! A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałeś jadła, napoju, zostawże nas w spokoju. A kysz! Przebóg, cóż to za szkarada? Nie odchodzi i nie gada. Nie odchodzi i nie gada. Duszo przeklęta czy błoga, opuszczaj święte obrzędy. Oto rozwarta podłoga. Kędy wszedłeś, wychodź tędy, bo cię przeklnę w imię Boga. Precz stąd, na lasy, na rzeki i zgin, przepadnij na wieki. Przebóg, cóż to za szkarada? I milczy, i nie przepada. Darmo proszę, darmo gromię, on się przekleństwa nie boi. Dajcie kropidło z ołtarza. Nie pomaga i kropidło, bo utrapione straszydło, jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Bo utrapione straszydło, jak stanęło, jak kamień pośród cmentarza. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Jakieś straszne rzeczy. O kim ty nosisz żałobę? Wszak mąż i rodzina zdrowa. Cóż to? Nie mówisz i słowa? Spojrzyj, odezwij się, proszę. Czyś ty martwa, moje dziecię? No czegoż uśmiechasz się, czego? Co w tym widzisz wesołego? Czego uśmiechasz się? Czego? Co w tym widzisz wesołego?
przyjemnie. Daj mnie stułem i gromnicę. Zapalę jeszcze po świcę. Próżno palę, próżno świcę. Nie znika przeklęta dusza. Weźcie pasterkę pod ręce, wyprowadźcie za kaplicę. Czegóż śmiechasz się, czego? Co w tym widzisz powabnego? Czegoż oglądasz się, czego? Co w nim widzisz powabnego? Przebóg, widmo kroku rusza. Gdzie my z nią? On za nią wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Gdzie my z nią? On za nią wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Dosyć popularne. Nie?